Ті видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Михайлова. И со мый ми дасьтім талунъя эфирӧ. Том водзмӧстчысьяс. Если хочется, то наверняка получается, правда? Комиысь том йӧз лоины вермысьясӧн Россияса грантовӧй конкурсын. Ылӧдчана йи. Скользко очень, тут даже песок не помогает, судя по всему. Кыдзи тышкасьны поводдялӧн вежласьӧмъяскӧд. Погона десант. Это родные дети пыталась выехать в Сирию. Полициялӧн рейд воӧдчыліс Час сиктӧдз. Республикалӧн медся войвыв карлӧн сӧвмӧн да президентлӧн тшӧктӧм Воркута да Инта сӧвмӧдан план йылысь сёрнитісны Сергей Гапликов да Игорь Гурьев. Казьтыштам, уджтассӧ вӧлі вӧзйӧма регионса министерстволӧн чукӧртчылӧм вылын ноябрь 21-ӧд лунӧ. Ӧні юралысьлӧн тшӧктӧм серти сійӧс бурмӧдӧны. Кыдзи пасйис Сергей Гапликов, колӧ, медым планыс вӧлі стӧч. Пасйӧма збыльвывса уджъяс, вӧчан кад да кывкутысьясӧс. Сідзжӧ колӧ подулавны ставсӧ сьӧм боксянь. Игорь Гурьев серти, Воркута вӧзйис жилищно-коммунальнӧй комплекс выльмӧдны, лӧсьӧдны карса гӧгӧртас да бурмӧдны йӧзлысь олӧм. Воркутаса мэр аттьӧаліс Сергей Гапликовӧс 100 миллион шайт гранта отсӧг сетӧмысь. В следующем году у нас летом серьёзная работа будет по благоустройству. Локтан гожӧмын лоӧ котыртӧма кар бурмӧдӧм серти ыджыд удж. 100 миллион видзам уличьяс вылӧ. Нӧшта 60 мунас туйяс вӧчӧм вылӧ. Таво кар бурмӧдӧм вылӧ вичмӧдісны тшӧтш зэв ыджыд сьӧм. Сы вылӧ ми дзоньталім быдса квартал. Мӧд во вылӧ тшӧтш дзонь квартал лоӧ бурмӧдӧма. Кар шӧрлысь 70 прӧчент ладмӧдам жӧ. Воркутаын веськӧдлысь сідзжӧ юксис, кыдзи пансис шоныдӧн могмӧдан сезон. Став уджыс котельнӧйясын вӧлі нуӧдӧма ас кадӧ. Дзоньталісны шоныд да ваӧн могмӧдан да канализация везъяс. Заптӧма колана мында ломтас. Сергей Гапликов паныдасьліс том йӧз вӧзйӧмъяслӧн грантовӧй конкурсын вермысьяскӧд. Ордйысьӧмсӧ нуӧдіс том войтыр делӧяс кузя федеральнӧй агентство. Таво Комиысь сэтчӧ пырӧдчыліс 108 морт. Сизимӧн на пиысь лоисны вермысьясӧн. Налы вичмис 4 миллион 200 сюрс шайт. Водзмӧстчысь войтыр йылысь миян репортажын. Юралыськӧд паныдасьлӧм вылын вермысьяс дугдывтӧг висьтасьӧны проектъяс да водзӧ вылӧ мӧвпъяс йылысь. Быдӧн кӧсйӧ водзӧ сӧвмыны, велӧдчыны, мед крепыдас сувтны кок вылас. Хотелось бы сегодня обсудить, какие у вас будущие устремления, перспективы, как потратите деньги. Вот это тоже немаловажно. Всё-таки 4,2 миллиона на семь проектов. Это очень существенная прибавка к нашим усилиям, республиканскому бюджету и так далее. Ну вот видите, если хочется, то наверняка получается, правда? Ну вот, в общем, хотел бы, чтобы вы и дальше продолжали эту работу, но ещё и делились опытом, заражали молодёжь соответствующими своими успехами. Это очень важно. Том йӧз вӧзйӧмъяслӧн грантовӧй конкурс пансис «Россия — страна возможностей» форум вылын. Кык во сайын Путин паныдасьліс студентъяскӧд Сочиын, сэки и вӧзйис президент татшӧм ышӧдана конкурс. Вермӧны пырӧдчыны 14 арӧссянь 30-ӧдз том йӧз ӧткӧн либӧ весиг котыръясӧн, велӧдчанінъясӧн. Действительно, грантовый конкурс Росмолодёжи — это такая платформа, которая даёт возможности любому человеку, уже теперь без разницы, где он находится. Мне кажется, что самое главное — это его идея, стремление для того, чтобы реализовать свой проект, немножечко удачи и интернет. Вермисны конкурсын «Опора добровольчества» волонтёръяслӧн форум, театр родства и дружбы народов, студентъяслӧн театр, «Ёрт» сиктса том йӧзлӧн фестиваль, том боечлӧн «Пушка» нима школа да театральнӧй квартал, театр сёлам и малым городам. Следующий год для всех, я думаю, не секрет, и для России, и для всего мира это очень значимый год, как празднование 75-летия со дня победы в Великой Отечественной войне. И, соответственно, мы в рамках нашего форума будем проводить не только обучение для новеньких, для уже опытных руководителей, но и обучение для корпуса 75-летия волонтёров, ну, победы в Великой Отечественной войне. Соответственно, у нас будет очень большая база. Мы хотим пригласить экспертов всероссийского уровня, а также хотим пригласить экспертов и ребят из Центрального штаба волонтёров Победы, чтобы помочь с организацией такого прекрасного праздника, как 9 мая, на уровне республики. Веськалісны вермысьяс лыдӧ и студентъяслӧн туйдысьяс котыр, «Универвидение», «Полярная звезда» боевӧй искусствояслӧн фестиваль, СГУ-лӧн том гозъяяслӧн клуб. Проектъяс олӧмӧ пӧртӧм вылӧ налы вичмӧдасны 4 миллион 200 сюрс шайт. Татьяна Супряткина, Алексей Корчма, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Республикаса бюджетлӧн ыджыд пай локтан воын мунас йӧзлысь олӧм бурмӧдӧм вылӧ. Татшӧм видзӧдласӧн юксьӧны экспертъяс. Найӧ донъялісны медшӧр сьӧм документ, кодӧс вынсьӧдісны депутатъяс некымын лун сайын. Сідз, локтан воын муниципалитетъяслы отсӧг вылӧ вичмӧдасны 5 миллиард вылӧ унджык таво дорысь. Да, на 2020 год предусмотрен дефицит в 7 миллиардов рублей. Да, 2020-ӧд во вылӧ петӧ 7 миллиард шайт вылӧ дефицит. А позьӧ оз сыысь мынтӧдчыны, гашкӧ, и позьӧ. Видзӧдлыны кӧ тайӧ оланпас вылӧ, то медшӧрыс тані национальнӧй проектъяс. Тайӧ вӧчӧма, медым ёнджыка сӧвмӧдны республика. Но могъясысь, кодӧс пуктіс президент, ми огӧ вермӧй дугӧдчыны. Шуам, демография проект вылӧ колӧ 2,5 миллиард, здравоохранение сӧвмӧдӧм вылӧ 2 миллиард гӧгӧр, 1,5 миллиард образование вылӧ. Экспертъяс серти, республикалӧн уджйӧз оз повзьӧдлы некодӧс. Ӧд эм позянлун недыр кежлӧ босьтны сьӧм федеральнӧй казначействоясысь. Та кындзи сьӧм тырмытӧм вӧсна республика кутас корсьны казна тыртӧм могысь содтӧд позянлунъяс, медым став кӧсйысьӧмсӧ позис пӧртны олӧмӧ. Содтӧд воӧм сьӧм видзӧны инвестиционнӧй программаяс вылӧ. 2020-ӧд вося бюджетын та вылӧ юкӧма 8 миллиард шайтысь унджык. 20 кубометра мында лыа да сола сорас быд лун коялӧны юркарлӧн уличьяс вылӧ. Коммунальнӧй машинаяс уджалӧны дугдывтӧг, но та вылӧ видзӧдтӧг олысьяс век на элясьӧны туйяс вылӧ. Мыйын помкаыс, юӧртас Мария Уляшова. Лым усьӧмсянь Сыктывкарса туйяс да тротуаръяс вылӧ коммунальщикъяс киськалісны 3000 кубометра лыа. Но тайӧ эз дорйы пода ветлысьясӧс. Травмпунктӧ доймалӧмъясӧн ноябрын шыӧдчис 1300 морт. Лым улын дзебсясьысь йиыс вывті ылӧга. Погода, скорее всего, потому что были достаточно тепло, оттепель, потом снова холодно, и оно очень хорошо замерзает. Вот, и на дорогах это чувствуется, машинам тяжело ездить. Очень плохо чистят. Падаем, всё, скользим. Боимся сломать руки-ноги. Ну вот дорога, где машины ездят, пожалуйста, там до асфальта, а здесь же лёд. Со тайӧ мужичӧйыс воӧма Сыктывкарӧ командировкаысь. Сылӧн чужан Санкт-Петербургын татшӧмыс пӧ оз овлы. Скользко очень, тут даже песок не помогает. Ветлыны зэв вильыд, лыа оз отсав, миян карын сов кисьталӧны и ӧдйӧ ставсӧ весалӧны. Санкт-Петербургын некымын во сайын нин заводитісны киськавны тротуаръяс выль технология серти. Койӧны посньӧдӧм гранитӧн. Сійӧ, дерт, ёна донаджык, но позьӧ вӧдитчыны некымынысь. Чукӧртӧны сійӧс туйяс вылысь торъя пылесосъясӧн. Миян специалистъяс шуӧны, татшӧм технологияӧн тані вӧдитчыны оз позь. Ливнёвкаяс пыр жӧ тырасны, сӧмын лыаӧн позьӧ кисьтавны. Ньӧбисны сійӧс во кежлӧ. Сёрнитчӧм серти, сӧмын лыа да солӧн позьӧ вӧдитчыны тӧлын. Контракт торкавны оз позь. Именно речной песок, он лучше убирается, чем вот... Вӧдитчам юысь босьтӧм лыаӧн, сійӧ кокниа весавсьӧ, а карьерса лыа ёна сьӧкыдджык. Кутшӧм лыаӧн збыль вылас вӧдитчӧны коммунальщикъяс, ми видлім тӧдмавны. Вайим сійӧс специалистъяслы донъялӧм вылӧ. Вот мы имеем песок карьерный. Вот видите, имеются в нём камушки, которые могут, ну, в последующем при оттепели превратиться в кашу. Ну, глина это. Также повредить лакокрасочное покрытие автомобиля. Лыасӧ перйӧны Эжва юысь. Таво сійӧ донсяліс, юксьӧны подрядчикъяс. Ӧд му пытшса озырлунъяс перйӧм могысь медводз колӧ босьтны лицензия. Нӧшта вотъяс мынтыны, а та бӧрын нин вӧчны лыалысь экспертиза. Кутшӧм сылӧн качествоыс, став вылӧ мунӧ кад да деньга. Приплывает земснаряд. Лыа перъянінӧ воӧ земснаряд. Тайӧ оборудованиеӧн юяс джуджӧдӧны, труба кузя чукӧртам лыа. Тайӧ уджъяс вылӧ сӧмын миян котырлӧн эм лицензия, но локтан воын сійӧ помасяс. Сыктывкарса туй овмӧсын стӧчмӧдӧны: сутки чӧж уличьяс вылын уджалӧ 45 машина. Тракторъяс, грейдеръяс. Но овлӧ, мый поводдя век конйӧдлӧ. Виччысьтӧма лымъялас либӧ вазьӧм лым усяс. Тайӧ бара на содтӧ коммунальщикъяслы уджсӧ. Мария Уляшова, Ольга Коняева, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Сыктывкарын пансис регионса WorldSkills витӧд чемпионат. Тайӧ вермасьӧм подулалӧ уджалан профессияяслысь колана лун. Чемпионатлӧн площадкаяс котыртісны 12 велӧдчанінын. Ассьыныс кужан лун 35 туйвизьын петкӧдлас 250 морт. Унджыкыс на пиысь шӧр велӧдчанінъясысь студентъяс да том специалистъяс. Но эм туйвизьяс, кӧні кутасны петкӧдчыны велӧдчысьяс, кодлы 14 арӧссянь 16-ӧдз. Эм и 50 арӧсысь ыджыдджык участникъяс. В чемпионате участвуют лучшие из лучших. Чемпионатӧ пырӧдчӧны медбуръяс. Быть тайӧ площадкаяс вылын уджӧн могмӧдысьяс бӧрйӧны аслыныс специалистъясӧс. Студентъяслы тайӧ ыджыд опыт. Тані позьӧ петкӧдлыны ассьыд кужанлун. Чемпионат бӧрын найӧ кокниа аддзыны аслыныс бур удж. Национальнӧй проект «Образование» да регионса проект «Молодые профессионалы» отсӧгӧн 2019-ӧд воын ми могмӧдім колана оборудованиеӧн нёль учреждение, восьтім 20 мастерскӧй, кодъясӧс котыртім, медым дасьтысьны WorldSkills кежлӧ. И буретш неважӧн воис юӧр, мый национальнӧй проект подулын 20-ӧд воӧ Сыктывкарса политехническӧй техникумын удайтчас восьтыны нӧшта вит мастерскӧй, кытчӧ ми сувтӧдам медбур оборудование. Ордйысьӧмъяс кындзи профессия серти котыртласны гӧгрӧс пызанъяс, аддзысьлӧмъяс да мастер-классъяс. Республикаса лавкаясӧ вайисны Сосногорскса теплицаясысь медводдза урожай. Ньӧбасьысьяс азыма босьталӧны Мерлис да Волантис сорта помидоръяс. Сідзжӧ Сосногорскын быдтӧм помидоръяс ним улын Ухтаса лавкаясын аддзылісны нин Хуанито сорта быдтасъяс. Но Минсельхозын татшӧм томатъяс йылысь абу на кывлӧмаӧсь. Здесь, я смотрю, цена 120, в общем-то, вполне приемлемая, потому что в других магазинах я видела, ну, 200, 250 и 240 привозные помидоры. Местная продукция лучше. Она чище, качественнее. Берём свою, стараемся, чем привозную. Качество хорошее, устраивает, цена устраивает. Ну и вообще-то то, что самое главное, качество. Вот, здоровая продукция, чистая, проверенная. В этом мы уверены 100%. Середаын нин Сосногорскса котыр дасьтысьӧ лэдзны вузӧс вылӧ ӧгуречлысь медводдза партия. Быдтӧны тані Мева да Святогор сорта гибридъяс. Во помӧдз нин тепличнӧй комплекс дасьтысьӧ чукӧртны 285 тонна ӧгуреч да 185 тонна помидор. Коставлам реклама вылӧ, кольччӧй миянкӧд. Вермытӧмаяслӧн став мирса лун кежлӧ юркарын котыртісны «Бур лачала» гаж. Петкӧдчисны сэні челядь. Традиция серти нин Сыктывкарын сійӧ мунӧ 11-ӧдысь. Таво республика пасьталаысь коррекционнӧй велӧдчанінъясысь пырӧдчӧны кӧкъямыс котыр, 7-сянь 11 арӧса челядь. Таво гажыс сиӧма ёртасьӧмлы. Та вӧсна быд команда петкӧдлас кутшӧмкӧ страна. Программаын тӧдмасьӧм, ордйысьӧм да концертысь номеръяс. Этот праздник для того, чтобы сплотиться. Тайӧ гажыс йитӧ ставнымӧс. Мед вермытӧма челядь ӧта-мӧдыскӧд аддзысьлісны, варовитісны, ёртасисны, уджалісны и, дерт, дзоньвидзалун кутӧм могысь. Быд вося татшӧм гажыс отсалӧ сӧвмӧдны вермытӧма челядьлысь йӧзкӧд бур оласног. Вынйӧр, сюсьлун, ёрта-ёртлы отсӧг. Гаж помын быд петкӧдчысьлы сетісны наградаяс, а болейтысьяслы юмов козинъяс. Колӧ пасйыны, кодсюрӧяс татшӧм гаж вылӧ воисны медводдзаысь. Парламентӧн веськӧдлысь Надежда Дорофеева аддзысьліс вермытӧма йӧзлӧн котыръясын веськӧдлысьяскӧд. Чай юиг моз найӧ сёрнитісны социальнӧй адаптация да вермытӧмаяслысь правояс дорйӧм йылысь. Кыв сета Елена Кононовалы. Пӧсь чай юиг моз и мытшӧдъясыд пырджык разсьӧны кокньыдджыка, но вермытӧм асланым котыръясӧн веськӧдлысьяс, канму сӧветса спикер дорӧ гӧститны локтісны эз норасьны, а вӧзйыны бур мӧвпъяс. Шуам, синтӧма асланым регионса котыр Сыктывкарын кӧсйӧ восьтыны лёка аддзысь войтырлы реабилитация шӧрин. Россияын татшӧмыс вӧлӧмкӧ сӧмын нёль: Волоколамскын, Бийскын, Санкт-Петербургын да Железногорскын. Миян войтырлы сэтчӧ ветлӧдлыны ылӧ да дона, нӧшта на и веськавны сьӧкыд. Чередын ковмӧ сулавны оз тӧлысьясӧн, а воясӧн. Та вӧсна республикаса юркарын уджалӧ нин реабилитация жыр, кӧні омӧля аддзысь йӧз велӧдчӧны уджавны компьютерӧн. У нас работает кружок «Душевные посиделки», где вот Миян нӧшта уджалӧ кружок, кӧні олӧма йӧз чукӧртчӧны, юӧны чай, сьылӧны да шойччӧны. Кодлыкӧ тайӧ гажӧдчӧм, а синтӧм войтырлы тайӧ позянлун асьсӧ петкӧдлыны, сӧвмыны. Миянлы нӧшта колӧ психолог, ориентировка серти жыр. Талун Куратов нима колледжысь студентка Лена Палкина велӧдӧ Брайльлӧн системаӧ. Окота тайӧ ставсӧ ӧтувтны да босьтны республикасянь сьӧм. Жыръяс эмӧсь, кӧсйӧм тшӧтш. Колӧ сӧмын статус, шуӧ Александр Верховод. Йӧзӧн бӧрйӧмаӧсь серти, тайӧ мӧвпсӧ колӧ видлавны быд боксянь. Тайӧ уджӧ босьтчас Госсоветлӧн профильнӧй комитет. Удж министерство оз жӧ коль бокӧ. Нӧшта талун ведомство дасьтӧ омӧля кӧлысь, лёка аддзысь да ветлӧдлысь войтырлы козин. Мӧд восянь налы Максаковка дзоньвидзалун ёнмӧдан шӧринын куимысь котыртласны шойччӧм. Мы продумываем этот проект так, что... Ми талун вӧчам тайӧ проектсӧ сідз, медым сэсся оланпас подулын нин пыр вермисны шойччыны вермытӧмаяс. Миянлы медводз колӧ лӧсьӧдны йӧзӧс бӧръян ног. Нӧшта тӧдмавны, мый ковмас налы тайӧ учреждениеын. Тайӧ, чайтсьӧ, зэв ыджыд удж тіян да миян мӧд во кежлӧ. Ме кута лача тіян отсӧг вылӧ. Канму сӧветса спикер гӧсьтъяслы висьталӧ, мый вӧчӧма оланпас дасьтысьясӧн. Талун депутатъяс отсӧгӧн вермытӧмаясӧс могмӧдӧны реабилитация техническӧй эмбурӧн, мый оз пыр федеральнӧй списокӧ. Та вылӧ социальнӧй абу коммерческӧй котыръяслы сетӧма субсидия. Колян во кӧ канмусянь отсӧг вӧліс 1 миллион шайт, мӧд во нин лоӧ куим пӧв унджык. И нӧшта Коми парламентлӧн ӧти вермӧм вит орфаннӧй висьӧм бурдӧдӧм вылӧ лекарствоӧн могмӧдӧм босьтіс ас вылас федеральнӧй шӧрин. Таких в республике тоже немало. Татшӧмыс республикаын уна. И тайӧ бурдӧдӧмыс зэв дона. И талун миян депутатъяс да рытыв-войвывса уджъёртъяс отсӧгӧн вит висьӧм вермим сетны федеральнӧй тшупӧдӧ. Тадзи ми кокньӧдім республикаса бюджет. Но мытшӧдыс век жӧ кольӧ, та вӧсна ми водзӧ кутам сы серти уджавны. Нӧшта на ӧти тӧдчана шедӧдӧм. Комиысь депутатъяс сувтісны Астраханьса уджъёртъяс дор, кодъяс корисны могмӧдны сакарӧн висьысьясӧс инсулиновӧй помпаясӧн. Водзын найӧ сійӧс вӧлі ньӧбӧны аслас сьӧм вылӧ. Талун та могсӧ босьтіс канму. Комилы таво, шуам, та вылӧ федеральнӧй кудйысь вичмӧдісны 8 миллион шайт. Елена Кононова, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. Кусӧдчигӧн повтӧмлунысь медаль сетісны юркарса олысьлы, 25 арӧса Иван Носовлы. Кольӧм вося майын ӧзъялысь керкаысь том морт кыскис аньӧс. Ставыс артмис Сыктывса Ель базаын. Сэні гӧститігӧн мужичӧй ӧшиньӧдыс аддзис би, а сӧседъяс шуисны, мый керкаас вермис лоны ань. Иван шыбитчис сотчысь стрӧйбаӧ. Тэрыб отсӧглы сетіс киас ӧдва нин лолалысь аньӧс. Том морт серти, полӧм пӧ эз вӧв, сӧмын отсавны окотитӧм. Ӧд кусӧдчысьяс вотӧдз пенсионерка пӧдіс эськӧ тшын пиын. Я прибежал, там люди стучали в окно, я... Ме вои, йӧз гольгисны ӧдзӧсас, ме на вылӧ горзі, пыри и петкӧді. Ставыс зэв ӧдйӧ артмис. В жизни бывают моменты, когда не думаешь уже о каких-то либо последствиях. Олӧмад овлӧны здукъяс, кор тэ он мӧвпав, мый вермас лоны бӧрас. Кор аддзан сотчысь керка, кулысь мортӧс, юрад сӧмын ӧтитор: колӧ мездыны. Ведомстволысь медаль сетӧм вынсьӧдӧны Россияса МЧС-ын Москваын. Тшӧкыдджыка сійӧс сетӧны профессиональнӧй мездысьяслы, а йӧзӧс наградитӧны гежӧда. Ӧд мортлысь олӧм мездыны дасьӧсь этшаӧн. Сыктывдін районын пуксис десант. Дерт, абу вӧрӧглӧн, а полициялӧн. МВД да Росгвардияын уджалысьяс локтісны татчӧ, медым видзӧдлыны, кутшӧм мытшӧдъяс паныдасьлӧны сиктса войтырлӧн да кыдзи найӧ сразьӧны. Рейд дырйи пӧрадок видзысьяс донъялісны профилактика уджлысь коланалун. Паськыдджыка висьталас Павел Королёв. Час сиктын олысьяс чуймалӧны, мыйла уличаяс кузя ветлӧдлӧ та мында полицейскӧй. Кыдзи тыдовтчис, погонаяс нуӧдӧны профилактикакӧд йитчӧм район операция. Уджыс мунӧ уна нырвизь серти. Та дырйи полицияын зільысьяс корсьӧны торкалӧмъяс лавкаясын курыттор вузалӧмын, донъялӧны шоперъяслысь документъяс, а сідзжӧ оз вунӧдчыны судзсьытӧма олысь семьяяс йылысь, кодъяс сулалӧны учёт вылын. Вот это, например, семья вот у нас состоит, потому что мама одинокая, и в своё время она взяла детей и пыталась, нет, это родные дети, пыталась выехать в Сирию. Торйӧн нин ыджыд удж МВД-ын зільысьяс котыртісны том войтыркӧд. Ӧд кыдзи петкӧдлӧны лыдпасъяс, Комиын тыр арлыдтӧмаяс пыр тшӧкыдджыка торкалӧны оланпас. Школаын велӧдчысьяскӧд аддзысьлігӧн погонаяс казьтыштісны челядьлы, мый татшӧмсьыс найӧс вермасны чорыда мыждыны. Та дырйи найӧ казьтылӧны и детсадйӧ пыран-петан режим йылысь. Помкаыс став Нарьян-Марын неминуча. Сэні октябрь помын тӧдтӧм мужичӧй пырис кага видзанінӧ да уськӧдчис детинка вылӧ пуртӧн. Полицейскӧйяслӧн кывъяс серти, та боксянь зэв тӧдчана виччысьны неминучаысь да сюся видзӧдны, коді локтӧ детсадйӧ. В садиках приходят посторонние люди, умудряются убивать наших детей. А что там говорить про школу? Приносят дети разные посторонние предметы, топоры, ножи, что только не несут в школу. МВД-ын да районса администрацияын зільысьяскӧд аддзысьлігӧн сиктса войтыр кыпӧдӧ зэв тӧдчана юалӧмъяс. Быдӧн нин тӧдӧ, кутшӧма бӧръя кадӧ вывтіасьӧны вӧрса пемӧсъяс. А ӧд та дырйи лыйны найӧс сиктын вермӧны сӧмын погонаяс. Казьтыштам, медым бырӧдны тайӧ мытшӧдсӧ, вӧр-ва видзан министерство кӧсйысис вештыны быд кыйӧм кӧин ошкысь 20 сюрс шайт. Но кыдзи пасйис районӧн веськӧдлысь, та вылӧ видзӧдтӧг вӧралысьяс оз тэрмасьны босьтны киас ружьесӧ. На следующей неделе мы собираем охотников. Тайӧ вежонӧ ми чукӧртам вӧралысьясӧс. На пиысь быдӧнкӧд торйӧн сёрнитӧм бӧрын лоис гӧгӧрвоана, мый найӧ оз кӧсйыны мунны вӧрӧ. Мед кӧть и 20 сюрс шайтыд му вылын оз куйлы. Налӧн кывъяс серти, тайӧ сьӧмыс оз тырмы, медым бӧр бергӧдны руд пемӧс кыйӧм вылӧ став рӧскодсӧ. Полициялӧн десант оз нин медводдзаысь волывлы сиктса районъясӧ. Пытшкӧсса делӧяс кузя министерствоын зільысьяс пасйӧны, сиктын уджыс абу. А сідзкӧ и йӧзыслӧн сьӧмыс оз лишав. Та вӧсна погонаяслы зэв тӧдчана уджавны сикт-грездъясын профилактика боксянь. Данные выезды, по моему мнению, как главы поселения, очень нужны. Ме думысь, татшӧм рейдъясыс зэв тӧдчанаӧсь сиктса войтырлы. Локтӧ зэв уна полицейскӧй, кодъяс донъялӧны вузасянінъяс, пыралӧны учёт вылын сулалысь семьяяс дорӧ, эрдӧдӧны ПДД-ысь торкалӧмъяс, волісны и паспортнӧй столын зільысьяс, кодъяслӧн уджыс тшӧтш зэв колана миянлы. Полицейскӧйяслӧн висьталӧм серти, татшӧм рейдъяс кутасны мунны и мукӧд районъясын. Ӧд кыдзи тыдовтчӧ, найӧ отсалӧны котыртны уджсӧ ылі сиктъясын, кӧні погонаяслӧн уджыс зэв тӧдчана. Павел Королёв, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Сыктывкарын адрес юӧртан табличкаяс вылысь унджыклаын нинӧм он гӧгӧрво. Татшӧм пӧвйыс и мукӧдлаын дзик абу. Та йылысь карса планёрка вылын висьталіс юркарлӧн шӧр архитектор Владимир Рунг. Колӧ, медым гижӧдъяс вӧліны гӧгӧрвоана да ылысянь тыдаланаӧсь. Татшӧм вывескаяс дорӧ эм весиг форма, рӧм да ӧшӧдан ин серти торъя корӧмъяс. Колӧ тӧдчӧдны, карлӧн историческӧй юкӧнын да мукӧд уличаяс вылын корӧмъяс торъялӧны. Предприятиеяс, организацияяс да весиг ас керкаын олысьяс кӧ оз кутны кутчысьны тайӧ корӧмъясӧ, налы вермасны пасйыны административнӧй штрап. Эм торъя корӧмъяс и керка фасадъяс дорӧ. В правилах благоустройства предусматривается согласование обязательно с администрацией города размещение кондиционеров. Медводз колӧ сёрнитчыны карса администрациякӧд, кытчӧ ӧшлыны кондиционеръяс, антеннаяс, кыдзи стеклитны балконъяс. Тшӧтш колӧ юӧртны и карса медшӧр архитекторлы. Шуам, кондиционеръяс оз позь ӧшӧдны стрӧйбаяс вылӧ, кодъяслӧн чужӧмыс видзӧдӧ медшӧр улича вылӧ. Колӧ пасйыны, мый тайӧ торйӧн нин тӧдчана важся уличаяс вылын, кӧні сулалӧны история боксянь тӧдчана керкаяс. Балконъяс стеклитны сэні оз жӧ позь. Культурнӧй наследиеӧн лыддьысяна объектъяс вывса балконъяс стеклӧавны оз позь. Но став олысьяс кӧ кырымаласны кабала, то позьӧ пуктыны стеклӧ сӧмын йӧрӧ видзӧдан балконъяс вылӧ. Все, наверное, многие из вас видели видеоролик известного блогера. Ставӧн, кӧнкӧ аддзывлісны нималана блогерлысь видеоролик. Сійӧ ветліс карса уличаястӧ, снимайтіс. Эз ёна бурвӧв видзӧдны татшӧм роликъяс. Но сійӧ петкӧдліс, кыдзи абу Сыктывкарса олысь аддзӧ карсӧ. Асьным кӧ кутам ветлыны татшӧм пасъяс дорті, ӧшлыны найӧс, тадзи кутасны мӧвпавны миян кар йылысь. Мэрия шыӧдчӧ олысьяс дорӧ, медым найӧ юӧртісны ковтӧм юргижӧдъяс да керкалысь фасадъяс тшыкӧдӧм йылысь. Став шыӧдчӧм серти администрация котыртас удж. Изьваын воссис медводдза модельнӧй библиотека. Некымын тӧлысьӧн небӧг видзанінсӧ ставнас выльмӧдісны. Лӧсьӧдісны ворсан лыддьысянін, краеведческӧй, кино видзӧдан юкӧнъяс. Ньӧбисны стендъяс, компьютернӧй дӧскаяс, робототехника наборъяс. Вайисны выль книгаяс, ставнас 3700 экземпляр. Библиотека выльмӧдӧм вылӧ муніс 5 миллион шайт. Найӧс юклісны «Культурная среда» нацпроект подулын. Выровняли абсолютно все стены в коридорах, в помещениях. Ставсӧ выльмӧдім, весиг стенъяс коридоръясын мичмӧдім. Куим кабинет ӧтувтім, и миян артмис ӧти ыджыд жыр. Сэні лӧсьӧдім краеведческӧй зал. Позьӧ лыддьысьны, чужан му йылысь унатор тӧдмавны, ворсны. Сиктса библиотекаяс выльмӧдӧм кузя уджыс пансис колян во. Тайӧ вӧлі юралысьлӧн индӧд. Сійӧ пуктіс мог вуджӧдны дзик став небӧг видзанін выль стандарт вылӧ. Тайӧ вӧлі бӧръя юӧр. Аддзысям «Юрган» вылын. Став бурсӧ.